Ustadz Naufal Haris dalam tausiahnya di jeda tarawih malam ke-11 Ramadan 1442 Hijriah menyatakan, mengajarkan sesuatu kepada orang lain, mengamalkan perintah mempunyai faedah nang begitu banyak. Menyampaikan walau satu ayat, maka akan terwujudkanlah ajaran tauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pemirsa, mari kita umpati habar nang satu ini. Sabarataan muslim hendaklah selalu menyampaikan agungnya ajaran agama Islam kepada urang lain. Sampaikanlah ilmu nang diketahui, walaupun hanya sedikit. Karena kemungkinan dari sedikit ilmu nang dibagikan dapat memberi manfaat bagi urang lain. Nang kaya salah satu hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari, yaitu walau satu ayat. Hadis tersebut merupakan salah satu pokok dalam ajaran Islam terkait dengan pentingnya menyampaikan ajaran Islam, namun tetap dengan ketentuan nang telah disampaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian disampaikan Ustadz Naufal Haris, S.Pd.I., di jeda tarawih malam ke-11 Ramadan 1442 Hijriah di Masjid Istiqamah di Jalan Kelayan B, Banjarmasin Selatan, malam Jumat 22 April 2021. Menurut Ustadz Naufal Haris, mengajarkan sesuatu kepada urang lain, mengamalkan perintah mempunyai faidah nang begitu banyak. Menyampaikan walau satu ayat, maka akan terwujudkanlah ajaran tauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan belajar wan menyampaikan, seseorang akan lebih memahami keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adanya hadis tersebut, secara perlahan urang akan lebih bersemangat karena Nabi nang memotivasi. Kita pun akan lebih tertantang untuk mendalami wan mentadaburi Al-Quran maupun hadis, merenungi kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala wan ciptaannya dalam kehidupan ini. Ustadz Naufal Haris memadahkan, kita pun akan termotivasi untuk mencari hadis nang sahih, karena ancaman neraka bagi nang menyampaikan sesuatu tapi kadada sandarannya kepada hadis sahih. Ustadz Naufal Haris pun berharap seberataan urang dapat mempelajari wan mengamalkan segala nang disampaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kehidupan menjadi damai wan tenang. Sampaikanlah dariku, kata Rasulullah, sampaikanlah dariku, ballighu anni walau ayah, walau ayah, satu ayat. Memang dalam memaknai hadis ini, para ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan bahwa untuk menjadi seorang pendakwah, maka kita harus belajar dulu, harus belajar dulu. Kemudian untuk ilmu agama, untuk memperdalam dengan baik dan benar. Tetapi ada juga ulama yang mengatakan bahwa untuk menjadi pendakwah, maka cukup kita paham dan mengerti satu ayat dari Al-Quran ataupun satu hadis. Sepanjang kita paham, maka kita sudah bisa dikatakan pendakwah. Untuk lebih jelasnya, kita akan sampaikan beberapa kesimpulan dari ceramahnya Pak Ustadz kita Hadi Hidayat. Mungkin Bapak-bapak sudah kenal. Yang berkaitan dengan sebuah pertanyaan yang disampaikan oleh seorang jamaah kepada beliau mengenai makna hadis ini. Beliau mengatakan begini, hadis ini menegaskan dua hal dalam kehidupan kita. Yang pertama, beliau mengatakan bahwa setiap kita adalah pendakwah, setiap kita adalah pendakwah atau agen dakwah. Sementara itu, pelaksanaan sholat tarawih Ramadan 1442 Hijriah di Masjid Istiqamah nang tepat berada di sisi Jalan Kelayan B, Banjarmasin Selatan ini dipenuhi jamaah baik lalakian maupun babinian dengan penerapan protokol kesehatan.